Hello guys, namaste, namaskar, kardom and welcome back to my channel Semi Closer. Pini puthot akimi a-vlogs along kadokave aphan sitame kardom pipajir-iklo, kardom. To tangte pini a-vlogs le pangcheng pon-iklonang. Nanglitum chukedamtang a-vlogs along sitame theklonglo, neli ok kerengno. Neli phu keso arni dingpiklo, pini pen ni throk an dolo phu keso. Nanglitum aphan neli phu keso a-vlogs kepaklangklelo pusi neli kamatha. Bonsitame arni dingpiklo, neli vlogs upload le pin. Nanglitum aphanta kachingtung, nanglitum aphanta kamathalo, laso apotsi neli vlogs semar pondetlo. Pini a-vlogs sitame jutdet an nangkelangdunji aphansi choningri parpiklo. Neli phu karteng, neli phu keso don-e pin, amohet nening sitame dak vangphaklo, neli hong kedamji aphan sitame un-edetlo. Amatsi palong songsi ning vangphaklo. Lapen ke non dovai sitame choponpo. Ephu keso, ephu ongpong keso laheihui adovai. Neli doctor check up elang, lahei phu solote Lemolet cholote medet titi, paracetamol hai cholote hedi, lahaisi kecholo. Let's see kya hota hai. Mata lang si first kejunlo. Okay, hop doi na. Antibiotic nangdunji bonta. Chupa. Langtha nai ne, tinta do nang nang dovai. Anke ne phu keso tina ansi ke. Amo suri ta kachebeng tu pong pare la tina ke bang danger tu. Uff, tor malis na. Lapu nangchebi tha nangri first. Oh, lapu nangbi tha. Tina rong pen vang alo. Antu lo ke vang atumi si nangkele la. Rong dolai lo ma. Te bang chingtung te thi na. Chingtung si vang lo ke. Te ma nang chingtung si vang to. Tani ok rengno. Tina ta singga mang longlok rong pen bang. Sangkang rapdun so ta kali tang. Sangkang rapdun. Antuk pa. Antuk pa. Mahem lo kang rapdun. Nehe. Oh, pisok lo honde. Goya. Oh. Kya ta so mati. Oh. Terus. Phu keso ang lo anta. Chemalis lang de, hadon atum. Ne phu keso ang lo laso. Oh. Tina. Tina dokok si la. Tina le ave asonte. Laso nangkalogai abang ta avelo. Tina aphan ning aklong pen choro parpik lo. Thank you. Thank you so much. Thank you, thanang tha. You're welcome, pu nang pu. Nang pu lap lo nang tha. Tina porikha pass lo di Tina. Porikha pass lo Tina, nang class 7 po admission ta kena po di Tina. Oh, ana paisa sining sang nang paklo tha. Paisa ta avelo. Puta keso. Closer ta keso. Langding sam chenang nang puan lo. Fresh lang lang. Fresh lang. Sam nai fresh lang an chet lo. Kangsam ri sam mati. Ingsam ta ingsam se ipin. Phu arlo keso. Non ajo apor lo, kadokave same mek janglaplo, lapen closer same ok kareng no. Neli pe pa-um het mat, non abangke ang-i kevang iklo. Nanglitum lang iktha. Neli same keso mat, closer setame a-ok nangreng no dundetlo. Nonke adap lo, neli phu keso ong do un-e pin anlo lapen closer apo sitame abang ave, amatsi nepei atum aphansi kehang. Hello everyone. Lam ta kaningje bor-ilo de ho. Pini anke day 7 lo, nanglitum ta chinilo. Nephu arlo sopik anlo. Si non hospital kedam-i pu. Diphu Medical College. Tadi bon ne cousin brothers kevanglo. Anang kerap an. Nepei ta dolo, neneng ta dolo, pu nepunu ta dolo. Aphan keponji aphan. Closer apo ta abang ave. Closer apo Nagaon kedam. Pini gari servicing last date lo, amatsi dam nangkoklo. To dap ke pano-e lang. Closer apo dam-et pensi nephu arlo so re. Nang keso ong do un-e pinlo seta kaningje bor-ilo lapen nanglitum aphanta nangchethan ingtung do pu alam lo jo. O la neri ta jo arnisi an ketun mat chemai set. Keso onglo lata. Anyways, bye bye. Hospital along le chetong thu-ik lonang. Netum Diphu Medical College si non dambom, non State Bank anlo, lapen ke pu Medical College nathu kesui atovar nathu kesui-ikpo non. Lapen ke neli pei neli neng atum aphan sitame chorolo, neli hem asor abang avephi sitame la-an neliphan nangkerap apot. Thank you. Kadokave aphan sitame non amat neli amen mention lap un-edetlo, bonsitame non gari arlo kedo atum aphan an sitame ning aklong pen choro parpiklo. Anyways, non apor Diphu Medical College nangkele-iklo, nanglitum sitame nanglangdun-ikbomnon. Kadokave gari parking et pen non registration counter along an vang-etlo. Neli abangke ingnilun lapen neli neng si non registration kori dambomlo. Hala joike-ik henlo. Lapu nanglitum ri ar-e nathu si do lapen neli pei sitame dak si do, nedung si. Hapu nathu ke pharmacy do. Neli sitame ok kereng no ong, nephu arlo kachorot ong non apor do un-e pin anlo. Nanglitum sitame neliphan nangchardom piktha keme daprangji aphan. Ladak a-line keding onglo. Terus lapu reng police chingki tata reng police kedam pon. Oh, aphi si kangni thu. Kesang lo di ma? Ha? Kesang lo di. Than tha, ne phi pila keso. Aphu arlo keso, aning kevang, aphu keso. Kejijak nephan titurok lo. Sinan kedampo, tam jo pini ke. Closer nangchekat dun hem si di kangkok ron ta upai avedet lo ke hospital si dam-ikpo. Ma, neneng ta kevanglo jo. Oh. Ticket ta kelong thu lon ta. Di ne ticket long ano bo neng nang? Kelong lon ta. Oh. Oh. Hello. Ni line lo. Oh. Kadak. Long san di neng. Lalu. Lalu pen lo di, di. Ya thu ya tu. Oh. Oh, phu arlo keso. Ke reng poli nangle-etlo. Non ke Rengpoli along vang-et. Chedetlo, doctor aphan chetongtelang. Iphu arlo kecho rot. Kemeji aphan nanglitum arnam nangardom pitha dei. Nening nangchepadukdun-olo, daksi do jo nening. Dak ya. Nening daksi do. Nepei washroom dambom. Nebong atum. Ho hong si do. Oh. Ayo. And injection is prepared. Yeah? Neli injection phere ikpik, neli keso ta so-e, apotsi asthma abang kesover sitame kaprek keso abang kesover ave hedi, injection ahui ke-en joklo titi, pon sitame this time after 2 years aphisi injection ke-en asonlo jo. Kaphere onglo sitame en nangkoklo kachepame aphan ke, ma kopulo di. কেনেকুৱা খাব লাগে after food দেই। ডেইলি দিনত দুইবাৰ খাব লাগে আফটাৰ ফুড দি হা। After food 5 days, 5 days খাব দিছে। ঠিক আছে? অঁ, এইটো অলপ সময় বহি দিব, তাৰপিছত ৰিচেপশ্যনতে খবৰ ল'ব, ৰিচেপশ্যনত ক'ব হা। Injection en laplo. Ning vanglir aphan, phu arlo kachorot aphan lahai en laplo. Non blood test aphan vangpo lang. Uff. Ni mati pule enro. Injection enta enmi bo. Ini. Hak tangga akom ke o bu sita hene. Lapu tum bin nanong lok ti hak tangga he. Tho ni. Ami ke ami upe hen dong dong ta bi ke bi o jo. Puna tang senang teng. Oh, ta. Mo kangthum nang. So dai bo andak ba ma. Ha? Dak blood en-etlo. Injection duita en-etlo. Uff. Hem nangle-etlo. Injection che-en-et pen non nangle-et pen close aphan lang panglo pulo. Tina si lang hai kadokave ta kethik lo. Non lang ready laplo, close lang chinglu po di close. Hello puno. Hello. Mesen lang ma. Mesen lang ma. Ne. Ne. Lang chingluji. Lang chingluji. Bye bye. Bye bye. Bye bye puno. Bye bye. Iphu leso sitame, ajat leso sitame, isu kechelana ke first duty lo, being a mom or being a parents. Ne so-o sitame closir aphan non lang kepanglulo. Closir aphan lang kepanglu le ni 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 thombak dokoklo, this time ke kachijinso onglo. Lasi injection che-endet pen asapso me muchet ason chetheklongsi closir aphan non lang kepanglulo lapen entertain ta entertain ponbom, aning pacharong bomlo. Closir aphan lang panglu-et pon-etlo, non ke jo. Ginger aphan ta lang panglu-etlo. Than aphan ta. Non ke dryer pen pakreng dampo laphan. Yo, kareng me yo ilang semi injection en ma asapso muchetlo he. Thalang ori tha, thalang dryer pen pakreng sinang. Lang alun na. Chethan he kaphere-ong lo bonte. Achuta chesong, achuta chesong, ya. Achuta chesong, ya. Ginger khana dai bo. Di. Chini nai nang chini nai. Nang ginger chihi helo de. Hello, puno de. Hello. Opake, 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 opake. Opake, opake. Ama go paka jaba. Opake jada. Kubo. Opake. Ma, ma, ma. Ginger tanglo ma. Ai, na chelang lang da. Apu kuda. Adungan kali acara. Ama. Papa, ua, ayo. Hello. Da, da, pa kuda. Hello. Hello, puta da. Ne lang chingdu hello, puta. Da, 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 no. Ne. Ne. Lang. La. Chingdu. Hello. Hello. Hello, guys. Hello, guys. Ginger ta tang hello, puta. Pini a-vlogs ke ladak ansi kapajut iklo, kadokave sitame jutdet an nangkelangdun apot choro parpiklo, dome thakme, kardom.